mɔni we a dɔn put pantap fɔ kɔl wi brɔda bak. Wi nid am bak om. Na dat mek a kam ya tide. Tru di paramawnt chif. One country, one people. Wɛl, fambul dɛn, Bayo Kɛla we bin dɔn day, i dɔn kam bak to layf. Bikɔs una de du pis naya, bɔt di mejɔ pis we dɔn apin tide, na fɔ si di tu blɔd brɔdas on the same stage. But more so, the first gentleman of this nation. I dɔn kam tide wit ɔl di tɔk dɛn we dɛn de tɔk. I nɔ lisin to dat. I sho statesmanship and leadership. Na rɛspɛkt, na frɔm Gɔd. Na Gɔd. Di sayn we padɔn wit mi. Na tru. Ɛn dis chifdɔm, dɛn ɔl Amina. Wetin apin na Gɔd want se dɛn go bak insay dɛn. Ambassador. Thank you, Chief. Wan tin we a bin lɛf biɛn, we a si mi at fɔ, na fɔ tɛl Gɔd tɛnki ɛn di prɛsidɛnt tɛnki. Mi dadi usay go dɔn tide, a tink i go dɔn se usay go dɔn rich. Fɔ mek i si tide, di prɛsidɛnt of this republic, i bring di prɛsidɛnsi kam insay Samu, insay Kitchum. Ɛn nɔto onli dat, chif pikin, i bring SLPP gɔvmɛnt insay prɛsidɛnsi, insay Kitchum. Chif, mi at ful. A no se usay mi dadi go dɔn, a tink i go dɔn se wi nɔ go rich usay dɛn bin wan rich. Wɛl, dis man, misɛf, a go tɔn mɛsenja. Wetin di pa dɔn du so? A tink i nɔ fɔ gɛt chɔys. Mista di prɛsidɛnt, i dɔn kam. I nɔ jɔs kam. Put kola, se fɔ gi in brɔda. Se i wan mek Sierra Leone, bɔt i wan ebul. Mi usay mi, a nɔ tink ɛnibɔdi bad, bikɔs misɛf a wan kam blu. Bɔt if a no se mi brɔda dɔn de nia in brɔda, dɛn a kin kam sidɔm na Kitchum na ya. So, mi brɔda, dis wan, na Bibin. Yu dɔn kɔntrol di bɔl. Bɔt ya yu nɔ gɛt kɔntrol ova yusɛf. Na di wɔd dat. Ladies and gentlemen, on behalf of Samu, on behalf of wi pipul dɛn, a jɔyn di ɛldas ɛn di paramawnt chif dɛn fɔ wɛlkɔm His Excellency. Wi gladi fɔ we i kam. Wi dɔn sho, if yu si mi na ya, as a kam naw, tɛl am. Wan tin we mi no, yu de rɛspɛkt chieftaincy. Wi rɛspɛkt am as the chief of state. Wi rɛspɛkt am as the president of this republic. Mi nɔ go yɛri se prɛsidɛnt de go na mi ples, a nɔ go de. Yu tɛl mi, yu nɔ tɛl mi, a de go de. Bɔt di chif kɔl mi. I se di pa gɛt fɔ kam visit. Mi brɔda kɔl mi, i se di pa de kam visit. Na a se definitely wi gɛt fɔ wɛlkɔm wi prɛsidɛnt na wi ples. Excellency, as a se, a bin gɛt imajɛnsi, bɔt a disayd se tide a mɔs de ya fɔ wɛlkɔm yu. For two reasons. Dis kɔntri fɔ no se pɔlitiks nɔ fɔ bi bay enmity. I impɔtant fɔ wi we na pɔlitishan, fɔ sho wi pikin dɛn se wi kin disagri pan pɔlitiks, wi kin de na difrɛn pati, bɔt nɔto fɔ enmity, nɔto fɔ fɛt-fɛt. Wetin du? Wi ɔl want wan kɔntri fɔ lɛ i bɛtɛ. So fɔ kam ya tide, mi na big lida na dis kɔntri. A wan lɛ mi pipul dɛn na Samu ɛn di kɔntri si se wi biliv se wi ɔl gɛt di sem intɛnshɔn. Wi want a bɛtɛ Salon. Ɛn nɔmba 2, wi gɛt fɔ rɛspɛkt di institutions. Mi na institutionalist. Na dat a dɔn du fɔ 30 years. We yu gɛt di prɛsidɛnsi, na fɔ di ol kɔntri. If mi nɔ bin kam we prɛsidɛnt de kam visit mi vilej, dɛn a nɔ rɛspɛkt dis kɔntri, a nɔ rɛspɛkt di prɛsidɛnt. I rɔng. Dɛn dez ya a tɔk am na palimɛnt. A se wan ɔf di tin we dɔn ambɔg dis kɔntri, wi dɔn alaw ɛvribɔdi fɔ kɔs, kɔs big man ɛn big uman dɛn na dis kɔntri. I nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt. Dɛn fɔ rɛspɛkt institutions. Dɛn fɔ rɛspɛkt lidaship. Prɛsidɛnt, if yu si mi na ya, na di rɛspɛkt fɔ yu as a person, but the institution as well. Yu na wi prɛsidɛnt. Di chif, ɛvribɔdi dɔn tɔk wetin yu tray fɔ du na ya. Ɛn mi dɔn tɔk am wans na divɛlɔpmɛnt, a de wok wit di gɔvmɛnt of the day, constructive opposition. We tin nɔ rayt, a ɔlso ɔlwez dɔn tinap, pɔblik ɔ prayvet, se duya lɛ wi mek am dis we, i go bɛtɛ. So if yu si mi na ya, di jɛschɔ we yu mek na gesture of respect. Thank you for that gesture. Yusɛf sho mi pipul dɛn se yu rɛspɛkt mi as a person, bɔt yu de sho dɛn nyu lidaship. Na dat dɛn pikin fɔ ɔndastand. Bikɔs sɔm wi perɛnt dɛn nɔ wan tɛl dɛn. If yu si prɛsidɛnt gi mi dis rɛspɛkt na pɔblik, we a nɔ de ɛkspɛkt, a tek am se na out of respect. As wi kin se na ya, a nɔ no aw dɛn de tɔk am na Temne ɔ Sherbro. Bɔt wi ɔlso se, wi se wetin? Mbala usu ne. Mbala usu ne. Mbala mase inde sunyi. Mune yi mase yukulu. Kɛnɛ mbala usu ne. Mbala usu. Wetin a se so, Excellency, a bin fɔ tɔk am na Sherbro, bɔt da wan de a dɔn fɔgɛt. Wi tradishɔn, di chif dɛn kin se, wi dɔn ol wɔd. Wi dɔn ol wɔd. Wi tɛnk yu fɔ di rɛspɛkt. A pas am to mi big brɔda we de biɛn. Wi nɔ bin de ɛkspɛkt dat. Wi dɔn kam na ya, yu dɔn gi wi rɛspɛkt. Wi op se wan de wisɛf go gi yu simila rɛspɛkt. Tide a dɔn ol wɔd. A tɛnk una fɔ di rɛspɛkt. A nɔ bin de ɛkspɛkt am. Wi go dans wi tradishɔnal dans we na wi dadi in an. Dan de ɛnisay a ledɔm na lɛk nashɔnal antɛm. If a yɛri am fɔ ɔna mi dadi, a fɔ dans di dans. Bɔt wi pipul dɛn wɛlkɔm yu, sa. Wi tɛnk yu fɔ dat jɛschɔ. Wi tɛnk yu fɔ di rɛspɛkt. Wi dɔn ol wɔd. Salli ala Muhammad. Thank you very